Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Hûn gelkî bi xêr hatin vedere. Gelek cemaat wekî hûn zaninî ilm, zanist, ronahî ye û cehil tarî ye. Însan her timî li cehil de dimîne û tarîbûna tarîbûnî şirk û bid'a, guneha dimîne hetanî Allah subhanahu wa teala fedleke li ser wî daxîne û rehmeke li ser wî daxîne û wî ji va bid'et û şirka derxîne. Baştirê re û rastirê re reyê Pêxember aleyhî selatu weselam. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got xeyrul qurun qarnî thumma ellezîne yelûnehum thumma ellezîne yelûnehum. Got baştirî xelk ew xelkî î bûyîran e piştî wan ê pişt wan e pişt wan î pişt wan e. Se beş ew baştirî qern e piştî Pêxember aleyhissalatu vesselam. Fecbûna wela însan lazim dernekeve ji famkirinî selef û her famkirinek ne ji famkirinî selef e em vedigerînin. Meselî eqîde de, meselî dinya çi dixwazî bike bes lê sinorî Allah subhanahu wa teala ez ji te re daxistîm. Wek em bînî gelkî firqa derketine fe însan li dû partiya yan li dû firqa nere. Ew navê xekirinî cemaet û firqa na. Li dû ya Pêxember aleyhissalatu vesselam here. Li dû wa kesa here. E Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem pesnê wan dayî û got pê wan herin. Ma ene aleyhi ve ashabî. Tiştî Pêxember li ser were bûyî û hevalê wî li ser were manî. Dibe em çi famkirina ku çi re ji famkirinî û reyê selef em negerin û dernekevin ji we re. Çimkî ew sebîlil mumînîn e. Awa ye. Em lazim reyê bawermend de dernekevin. Reyê sehabe. Çimkî baştirî kes ji pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fam kirine. Û baştirî kes ji pêxember aleyhissalatu vesselam standine û birine û pê ketine. Feçimkî firqa û cemaet gelek in vedere û her kes bije ez heq cemine û filan je heq cemine. Em gotinî wan wînin bînin berhev muqarene bikin bi gotinî sahaba ya bi gotinî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Ka rast e yan tehrîf kirine yan tewîlî î. Ewna dibêjin tewîl e bes tehrîf e. Tewîl tişta te vegerînî destpêkirina we yanî tefsîr, şirova kirin yan xiyan kirin eva tewîl e. Bes tehrîf gava bigewrînî eva eva nema bûye tefsîr û nema bûye tewîl eva bûye tehrîf. فالله سبحانه وتعالى دبجا واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أي بي قلتني الله هرن بي كتابي الله سبحانه وتعالى هرن ودور نرن parça parça نبن. طبعا أم كي برتوكا شرح بكنا برتوكا نوفيخا منهاج الفرقة الناجية والطائفة المنصورة. الشيخ محمد جميل زينوا. Ev şêxa rehmê Xweda li ser be bere ne ser reyê selef bû, bere keseke sofî bû û subhanallah elazîm hîdayet bû, pê heq çû. Allah subhanahu teala heq pêşiya wî kir û hew pê heq çû yanî. Ve destpêkirina kitab dibêje Allah subhanahu teala gotê we'tasimu bihablillahi cemî'an we la teferreqû. والله سبحانه وتعالى قلت ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. وكي مشركين نبن وبارشا بارشا نبن وكانوا شيعا وفرقوا دينهم وكانوا شيعا. شيعة يعني وكي بش بشن وبارتي بارتينا أفايا ناتشور شيعة علي مثلا بجن والله أم شيعة علي ناتشومت بجن شيعة علي چمكي اللي بارتي علي بون يعني على أساس خلناه والله نا بارتي علي بون خيانتي علي كرن نا بارتي علي بون فصار خد بجن شيعة علي يعني بشي علينا ها شيعة محمد يا أمن أم شيعي علينا وشيعي محمد عليه السلام. Taban dikarî bêjî Elî aleyhimselam û Umer aleyhisselam û Aişe aleyhisselam ê adî ye mişkile tune. Bes ne bi texsîs na. Pêxember erê bi texsîs. Bes sahaba nabe yekî re bêjî aleyhisselam yekî re nebêjî. Tamam. فبدأ بجاء أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وأن تأمر وأن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ev hedîsî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem sallallahu aleyhi ve sellem wesiya dike em ji Allah subhanahu wa teala bitirsin teqwayê Allah azze ve cel û sem'u ve ta'a sem'u ta'a ji ke re welî emr re welî emr dibe musliman be heta taban heta ger facir be bes ne ta'a ne pêketinî me ji wî re tiştê guneh na fî merûf. La taate fî masiye. Em guhdarî welî emr bikin heger hebe yanî û heta heger ebdekî hebeşî be yani ne lazim wellahî kesekî cewî berz be yan keseke hatibe naskirin nêv millet de na mumkin keseke teqî be ehl ehlul eqd wel hel wî nas dikin dizanin kî ye ne lazim kure emîr be û kure wezîr be na ne şert e. Fe Ebdul Hebeşî mumkin ji yekê ji Hebeşe be bes Musliman be rêyeke rast pêşiya xelkê bike. Fe insan lazim guhdarî welî emr bike û taat welî emr neşkîne. Bes dibe me qamu fîkum es-salah dibe Musliman be. Dibe Musliman be. Û addu aleyye bin newaciz na ca men ya'iş minkum Men ya'iş minkum feseyara ihtilafen kesîra. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dije kî piştî min ciyan bike we gelkî cûdahiye bibîne, gelkî îxtîlafe bibîne. Û fi'len em gelkî îxtîlafe dibîne. Sadaqa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bes pêxember me wila nehîşt. Na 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 me nehîşt ji bo em wenda bin û çi bibe ummetî min bibe. Na. Ji me re got çi bikin? Aleykum bi sunnetî. Ey bi ser sunnetê min, bi sunnetê min xwe pê bigirin. Ve sunnetul xulefe er raşîdîn el mehdiyîn pê rey sahaba ridwanullahî aleyhim pê rey wan herin. Ve addu aleyhe bin newaciz. Newaciz ew diran we diye. Diran li pişt diran hene gelkî quwet e. Addu aleyhe bin newaciz ew ne bixe newaze yani pê gez bikin. Pê bigirin. Yani nehêlin dûr keve. Dernekevin ji wê re her çi be. Ev e meqsedê Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ve iyyakum ve muhdesatil umur. Muhdesat çi ye? Tiştî neh derdikeve. Pêxember aleyhissalatu vesselam diye hacil xabin tişta dernexînin. Tişta dernexînin. Xelas. El-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekum el-îslame dîna. Ev e dînê Allah. Temam e. Ne kêm e. Ziyad ne lazim e. Ne lazim e ez herim terîqa fulaniyê û terîqa qadiriyê û terîqa tinêriyê û terîqa guhdirêjiyê. Ne lazim e. Ez herim terîqa Muhemmedî aleyhissalatu vesselam. Xiyaya. Çima pêxember kêm kiriye yanî? Him? Kêm e yanî? Tu dibînî olî Allah kêm e, dînî Xude kêm e? Na, ey baş e çima tu pê tarîqa û filan û ilan derîye? Him? Te reyê wan ji reyê pêxember çêtir te dît yanî? Xuya ye reyê pêxember. Ez dibêje İyyakum ve muhdesatil umur. Hacil xehabin tişta nih çê nekin. Fenne kulle muhdesetin bid'a. Her tiştek nih çê dibe bid'a. Çi ye bid'a? Bid'a Allah subhanahu ve teala navê xwe kiriye bedi'us semawati vel ard. Ey Allah dest pê kiriye. Fe bid'a tu gavê nih derdixînî tişta. Û tişta çê dikî bûye muhdes. Te her dik dest pê kir. Te dest pê kir bid'et û te çê kir ew tişta. Wala serê xwe bigirin û xwe têkin bin qebrî Ceylanî û destê xwe bide we ya. Selam aleykum çawa yî tu baş î? Ça dixwî? Yekî dibêje yek sofî heye dibêje. Yek çû cem na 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 Ehmed Rîfeî çû cem Pêxember aleyhî selatu weselam ji destê xwe da Pêxember û Pêxember destê xwe lê vegerand. Tu li ku de yî tu tu çi dinyayê de yî tu yanî. Her gotinek muwafeqê kitab û sunne nake bavêje li dîwara xîne. Dîwara xîne dîwara. Her kî be bila bibe. Kî be. E çi ye ve yaxî? Wala hindik ma Ehmed Rifai her cem xelkê cem mirina. Selam aleykum Feyyad tu çawa yî? Wala baş im. Ha hûn zewicîn ne zewicîn? Wala hên. Ya em ne zewicîn. Ha hûn çi dikin hûn? Min filan we dît? Ha were bixwe were. Yani mesxera ya racul. Wallahi mesxera ye. Çi dikî li bin tu li tu bin tirba de çi dikî aslan? Tu çi dikî bin tirba de? Ez ji bo ne wila dibêjin Eyyu fehmin xalefe fehme selefî neridduhu. Her famkirinek ne wekî famkirinî selef e vegerine lê dîwara xîne. Ah filan welî ye haş hebe e welî ji bo xwe welî ye ji bo min welî ye. Tiştî bibe welî. Asla merî kerametî xwe heyî. Keramet ji ke dike ji xelkê derdikeve na Allah ji wan re derdixîne. Ne filan kes wellahî bibe qird bifireh na Allah didê. Însanî keramê wî hebe, kerametî wî hebe. Taban bawer dikim keramet, em bawer dikim mucîzat. Taban mucîzat ê pêxember û keramet ewliya. Ez inkar nakim. Bes ev tişt yek bifire û yek ser avê bimeşe û yek perrî xwe çêbe. Na, ev tişta nake serî mero heger ne ji kitab û sunne. Û heger tiştek wilo çîbû, bawer neke merî teqî û neqî, pak û nêzîkî Allah we nîşanî te bike û pîşiya te bike. Werin cemaet ez difirime. Werin werin. Pîşiya te nake taban. We veşê bike. Eslen merî welî Nîşanî xelkê nake çiqas nivêje dike. Ki çawa nîşanî te bike ev tiştî keramet. Bawer nakim nîşanî te bike. Xwestin cemaetê sofî hemî şeyatîn û cin û ins bonan in. Û we kulu bid'etin dalale. Û her bid'etek wan dakirine û her wan dakirine cehennem de. Her re wan dake île cehennem. Her re muxalefetî pêxember dikî her re yalla. Wa men yuşaqiqir rasule min ba'dî ma tebeyyene lehu'l huda ve yettebi gayre sebîlil mu'minîn nuwellîhî ma tewella ve nuslîhî cehennem ve sa'et mesîra. Tu ki dûr kevî reyê pêxember. Tu sunne naxwazî. Yalla. Hera derkeve dervayî reyê pêxember. Quran ser ke daketiye? Ser pêxember aleyhissalatu vesselam. Ê sunnet eke pêxember e. He neqlî Quran ji te re kiriye, neqlî hedîs ji te re kiriye. Wala ez bi sehîh Buxarî nabim. Heta eger Buxarî rehmê xwe de li ser be, hetanî sehîh Buxarî nekir, wala ev hedîse we bigihîşta me. Ser her dik hala. Buxarî rehmê xwe de nivîsandî ne nivîsandî ev hedîsa hene. Wî kom kir bes cezahullahu xeyran. Piştî tehqîqul ulema, piştî ulema xûnandinî û dîtinî piştî we Sehîh Buxarî gihîşte te. Nefikir şev û roj walla Sehîh Buxarî ha cemaet min ji te re nî kitabek nivîsandiye. Na na nefikire wila. Bi sala û bi şeva û bi roja disêfirî û derdiket. Û baran û berf û ba û germ û sar rehmî Xwedê li ser be çû bajarek heta bajareke. Allah subhanahu wa teala ve kitaba hîç bela be nêv xelkê de. Cezahullahu xeyra. Belê. Fe her famkirine derdikeve famkirinî selef û her reyek derdikeve reyî selef, selef yanî sahabe. Vegerine dîwara xîne. Bi hezar sala bi sed sala ulema ev pirtûka ev kitaba qebûl kirin yeke guh dirêj kerî çole hat ji min bêje wellahî sehîh Buxarî ez nizanim çawa hatiye lo tu erebî nizanî erebî tu nizanî wella tu nizanî erebî tên rexnî Buxarî dikiye. Yani çiqas kerî yaw. Wallahi kesek tene elef te de û te girê de here. Biçêre. Tu çi zanî tu? Te fam kira mesela çawa te wilo nedigot. Bes subhanallah. Te reyê cehennem xwest û te bir. Nefikire eva reyê pêxember e. Yani dinya hemî muxalefetî pêxember kiriye û tu hatî şehrûra, tartûra, ferfûra hatî tu xe şîrîn bikî. Subhana Rabbî. Li tu nizanî nivêj bikî bê sehîh Buxarî. Na wallah. Nizanî nizanî herî hec. Me nefsek hec ke çawa bikî bê sehîh Buxarî. Kerî çoleyî. Û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got Ela ve enne men qablekum min ehli kitabi ifteraqu ala 72 mille. Belê xelkê berî we ji ehlê kitab parçe bûn li ser 72 beş, millet. وأن هذه الملة وأف ملتا ستفترق على 73 72 في النار وواحدة في الجنة. وأف ملتا شي أف أمتا وپارچە لسر 73 بەشە 72 بەش لجهنم ويك بەشە للجنة. طبعا ممكن بيجي اوه يعني 72 ملت كافرة لا لا ما ولا ناقتي ما حمي مسلمان دچن بهشته فاسق هيا مجرم هيا ظالم هيا. كده بر فيها. كوارا محاسبة كرنا. فمبتدع هيا ضال هيا فاسق هيا. يعني تبيني هيرون مثلا فعلا أمتي إسلام برفترقيا أهل السلف دميني منهاج السلف. حتى يعني سبحان الله يعني أفكار صنع السلفي شي بني بش بشا فجبونا ولا ياك نوفي خبك سني لسر منهاج السلف. سني لسر منهاج السلف. هذا. فأنا يعني حفتي ود فرقة حمي كافرة. أكيد جوان كافرة أنا وكي جهمي معطل أنا معتزلي. أري أبا ياك نكر جوان شي بزوجة. الشيعة منتسبة خدكن جي إسلام بس الشيعة لا مسلمان. ندكري تجوان بزوجي. علوي خدكن مسلمان أو شينا مسلمانا. درزي خدكن مسلمان نا مسلمانا. إسماعيلي خدكن مسلمان نا مسلمانا. چونکی إسلام دستور و قانون و ره هيا ره. هەگەر ئینسان vê destûrê nebe, vê qanûnê nebe, vê rê nebe, tu wekî dibêjî wela cemaet ez dixwînim bes min ez neketimî camaya, zanko yani camia. Ez dixwazim serkeftin bibim û şehadê xwe bibim. Ê te camia de xwe nesecilin diye kuro erê kitab cem te ye tu dixwînî baş e erê ilmî te hebe ey te xwe nesecilin diye camia de çawa te ke serkeftin bibiye. Nabe لازم خب بسجلي وبي قانون ودستور وري جامعة هري مخالفة جامعة نكي وكي وان قلتي امتحان لازم تبكي. امتحان قسري خبر وبرسفة قسري خبر ها؟ ياك زائد دو أقول حيشت. ولا حيشت. إيه باورناك وصل بيجن. نعم. تا مخالفة كر. دام تا مخالفة كر. شهادة النبي. از نمونة جورا دينما. يعني إسلام أفريا. دو ركعة فجر چار ركعة نيفرو. توقيفية عبادتي ما توقيفية. نا قورة. اجتهاد تنه. تشتي عبادتها اجتهاد نينة. بل مثلا وكي نوافل رواتب زياد بك شخرة قيام الليل بك. أما فرض لا. دو ركعت بچار بچار بسه چار. خلاص. والله خازم حش ركعت فرض بكم. تنه. تنه. دام بلقاها هي؟ اجتهاد بلقاها نينه هاي بلقاها هي خلاص. ام بسكن جي سلف سكني. ام بيجن وكي سلف قوتني. جاني خد جيان بك ها بيش كذا. Bes eqîde ne gewr e. Bimre wekî sehabe mirinî li ser eqîdî sehabe, li ser eqîdî Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Li dû xelkê nere. Fe ye mene te. Yek ji wana dere cennet e. Em pirs dikin ji Allah subhanahu teala me bike ji wek yeke. Û rîwayek heye kulluhum finnar illa milletin wahide ma ana aleyhi wa ashabî. Hemî cehennem de ne tene milletek na çi ez li ser ey ser wê re ye û hevalên min sehabî pêxember aleyhissalatu vesselam. Ji bo wila em dibêjin li dûreyî sehabe here, dûreyî selef here. Çêtir û şîrîntir û baştir û bilindtirî qewm e piştî pêxemberan, sehabî pêxember aleyhissalatu vesselam. Serkeftinî ve dîne kirin, alîkariya pêxember kirin. Ne sahaba bû İslam çawa digihîşte me? Elhamdülillah Allah subhanahu teala hîç İslam pîgine milletî Kurd di. Me ji şirk û kufr, zerdeşt û mecûsî ve em derketin û serkeftin ketin û serbilind bûn û rûmet û izzet hate cem hate cem me. Kêfxweş wellahî. Bihêl ew kûçkî dikine ewte ewt dixwazin wela weran vegerin li olî bere. Olî bere çi ye cemaet? Ah olî zerdeştî. Çi ye o zerdeştî? Li gel zerdeştî ya helal e bi zewcî xwişkê xwe ey kerî çol e. Ey tehjî derva. Tehjî yanî ew kûçkî derva. Ha çi dixwazî? Dixwaze xelkê fêr bike çawa bibin muşrik û reyê cehennem bibin. Erê wala. Zextê wan bilind dibe ji gotinê tewhîd. Ha vegerin bibin zerdeşt. Me bawer nekir em zerdeşt û ji qafê zerdeşt em derkevin. Îbadetî agir û mecûs û du xwedayê wan hene. Ey waw! Ey hûn du jinan qebûl nakin ku herine îbadetî du xwedaya bikine. Tu nabî miletî me yek zewdê aw mafî jina nabe ew dilî jina şikestî ye maşallah muhamî jinay tu hew tu bibînî yeke deyyûse heqîqe nîv rengege tu bibînî jinî xwe wekî çêlî benî îsraîl e zera li ser ser şarî cade dimeşe xelkî dinya hemî çavê xwe pê kil didin. Ew nefs û nefs û î pişt ele esas piştgirtiya jina digire, yekê deyyûse heqîqe nîv rengeke pîlaveke li bin nigî zerdeştiye da. Mavî jinî çi mavî jina? Hew dixwazin destdirêjiya gihîştine jina. Ev e. Ha jin bila heneka bi te nekin ha. Ne ne nefekire azadbûnî te dixwazin. Na dixwazin tu ji îslam derkevî. Ava ev e û peya jî naxwazin tu bibî peya dixwazin tu bibî niyaw. Peyay niyaw. A wilo dixwazin bibî. Felhamdülillahi Rabbil Alemin İslam ji me re şandî. A misteslimî ji îlahê xwe re. Ne her îbadetî du xwedaya bikin cem zerdeştiya û ne her îbadetî sê xwedaya bikin li cem mesîhiya. Ê mesîhî bi xwe nizanin kî xweda ye. Herin încîl vekin nizanin kî xweda ye. Na walla. Aslan dê mesîh Meryem aleyhe selam hew bi xwe nizane kurî kurî wê xweda ye. Aslan pê nekir xweda ye. عبد الصليب لنا سؤال إذا مات الإله فما هذا الإله؟ هذا هاني نێv miletî Kurd te dibêjin werin îbadetî Mesîh. Mesîh ji te hez dike. Ê Mesîh ez jî ji wî hez dikim. Bes Mesîh zane Xuda ye. Eslen Mesîh Yahûdî bû. Yahûdî bû. Yahûdî bû. Îlahî wan Yahûdî bû cemaet. Ev nanî Kurd Libnan de heneka wan dikine, ji bo çend kîlo birinc û fasolî wan dibine kenîse. Yaw tu dînî xwe dixesiriye, olî xwe dixesiriye, tewhîdî xwe eslan tewhîd çi tu nizanî. Ma dihîştin, ma Başar Esed hîç tewhîd belav e nêv miletê me. He? Yanî Abdullah Ocalan hîç tewhîd belav e. Ya wa kesa hîştin va taxûta hîştin tewhîd belav e nêv miletê Kurd. Ne nehîştin. Cahiliye de hatine şiştin. Fe olî xwe nefroşe. Ji bo kesek hate salbandin û ne rast e wema salabuhu wema qeteluh welakin şubbihe lehum bih. Şubbihe lehum bih. Hê subhana Rabbî. Subhana Rabbî. Meqûle îlaha were salbandin? Aslan Kitab el-Mesîh dibêje mel'ûnun kullu men ulliqa alel xeşebe. Û Bolus çi dibêje ser ve gotine? Bolus dibêje Îlahî me hate le'nandin ji bo tedhiyê ji bo me bike, ji bo gunehê me bibexşîne, bixefrîne. Xwedayê wan mel'ûn e yanî. Nesel el-efu wel-afiye. Û dî çima elhamdulillah ser olî tewhîd, ser îslam, ser rey selef we dît. Kes irtaq nîne nêv te Xweda da şerîk tune. Bê heval e, bê şerîk e, bê irtaq e, bê zar e, bê jin e. Îlahek e, yek e, tene ye. Bi gotinî xwe, bi efalî xwe tişta dixulêqe. Tiştek ne wekî Allahê me ye, ne tiştek şebehe sîfatî wî û ne kirinî wî. Teb'an munezzeh. Munezzeh Allah subhanahu wa teala ji çi? Ji kêmayî û ji teşbîh û ji te'tîl û ji temsîl. Munezzeh. Em Allah naşebên mexlûqê xwe. Mexlûqê Allah yanî. Naşebêhin. Ê dengî min heye? Dengî te heye. Bes dengî min ne wekî dengî te ye. Fam kir? Dengê Allah heye. Dengekê heqîqî. Bes dengê Allah ne wekî dengî me ye. Nav wekî hev hatin, bes sifat ne wekî hev hatin. Ji hev derketin. Teyib. وابن مسعود رضي الله تعالى عنه دبيجا خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا بأيديه. أي ابن مسعود بجا بيخمبر صلى الله عليه وسلم جمرني خطك بدستي رسمات. بشتي وقوت ثم قال هذا سبيل الله مستقيما. هذا سبيل الله مستقيما. أفراي الله دوزا دوزا. وخط خطوطا عن يمينه وشماله. ورا رسمن راستبوني وچبوني به. يعني أبا خطك رسمان وراسته وچبه خط شي رسمان. ثم قال بشتي وقوت هذه السبل أفا رانا أفا رانا ها؟ بدعة وشرك وضلالة أفا رانا. ليس منها سبيل إلا عليه شيطان يدعو إليها. تشري والنابن إلا شيطاني لسروارا. فعلا نظر للشيطان إبليس نحن شياطين الإنس هي. تنابين شياطين الإنس تشغل بلا بنا فا أيامنا. قالك فتدغ دورت كذي جراي الله بيخمبر تدري داي شيطان. هاش خابة هاش خابة هاج الخهبة تفهمي السلف به لي وبي فهمي خلقي هري. بي قلتني خلقي هري. بشتي أخونا وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. أبا ريمنا دوزا بهرن. ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. بريانر ون بدقتن. أغا وصيتي الله جبرة بلكي ون بترسم. بلكي ون يعني تقوتك بدلي. عبد القادر الجيلاني رحمه خدا رسالة بعد بيجا كتابة جهة نفخة الغنية. أفشي فجراندنا لك لجماعتي أم جيلانينا. ورا الجيلاني ما تجيلاني. عبد القادر الجيلاني حنبلي بو از حنبلي ما. ورا بنا كي أذيون ت بي عبد القادر الجيلاني درن. ورا أم بحث بكن أسماء وصفات الله كي نزيك لعبد القادر الجيلاني باوريدا. أذيون ت. ورا يا مسألة عبادة هذا. ورا يا مسألة تصوف وزهد. ورا تبي شركيات تبي سبل دريه بي ريا تبي بي ري بيغمبر ناري تبي ريا دريه تبجي جيلاني أجم بيغمبر عليه الصلاة والسلام. تجي رفاعي أجم رأي بيغمبر عليه الصلاة والسلام. تبجي نقشبندي أجم رأي بيغمبر عليه الصلاة والسلام. ونيف ما وضع كتاب والسنة هي. نيف ما وضع. Gotinî selef heye. Nêv me û we de belge hene. Belgeyê xewîn hegen û rast dibêjin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Abdulkadir Cilan rehmê Xwedê li ser be dibêje kitabê xwe yê Gunye de Emme el-firqetu n-naciye fehiye ehlus sunneti vel cema'a ve ehlus sunneti la isme lehum illa ismun wahid ve huve ashabul hadîs. Allahu ekber. Allahu ekber. Abdulkadir Cilanî rehmê Xwedê li ser be dibêje Firqa naciye ew Beşî serkeftin ew firqetî serkeftin in kî ne? Behs wan dike. Fehew ehl-i sunne wel cema'a ne û ehl-i sunne wel cema'a navek ji wana re tune bes yek nav e eshabul hedîs e. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Eva ji gotinî Abdulkadir Cîlanî ye. Bana wan wakin werin. Werin. Hûn îbadetî Abdulkadir dikin. Hûn pêreyê wî narin. Xwest hûn pêreyê wî herin. Nuqtê şeşa. Allah subhanahu wa ta'ala me emir dike em hemî pê Qur'an Kerîm herin wala nekuna minel muşrikîne muteferriqîn nebin ji wekî wa muşrika ve neqetin ji hev dûr nekevin nebin parçe parçe parçe. Na sebîlul mu'minîn rey Allah subhanahu wa ta'ala û nebin partî partî yani partî çima naxwe partiye bi kurdî jî çimkî bi tenê derve hew partiyek tenê hev partiyek tenê kullu hizbin bima ledeyhim ferih her partiyek çi cewan heye kêfxweş in hel ya tera ji rey Allah Nizam. Te dibînî muqarana bikî ka gotinê Allah dibêjin e gotinê pêxember dibêjin e yan gotinê filan û illan û millan dibêjin e. Û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji Yehûd û Nesara pir veqetiyan û Misliman we ziyad veqetine. Veqetandin yanî et-tefrîqa. وأن هذه الفرقة وأن هذه الفرقة ستكون عرضة لدخول النار. وأن هذه الفرق عفوا أو فرقانا أو بارچا بارچانا قد يكون رأي جهنم. Ji bo çi? Li înhîrafîha dûrketinî wan e. Em jin pê ketin ne dûrketin. Îttebi le tebtedi'. Pêkeve der nekeve. Ava ye qaîde. Barakallahu fîkum. Ve bu'diha an kitabî Rabbiha ve sunneti nebiyha û dûrketinî we ji pirtûkê Allah û sunnetê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. وأن فرقة واحدة ناجية ناجية منها ستدخل الجنة وفرقة تانية سركفتن دبي ودكبة جنة وهي الجماعة المتمسكة بالكتاب والسنة الصحيحة أو كالصناع كي بي كتاب الله ترم و بسنة بيخمبر خا girtine girtineke rast famkirineke rast rêge rast bê bid'et bê şirk bê dalale. وعمل أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم وبيكرني بيخمر عليه الصلاة والسلام درن اللهم اجعلنا من الفرقة الناجية وفق المسلمين لا يكون لأن يكونوا منها Ya Rabbî me bike ji wa firqî î serkeftin û em bibin ji wa kesa î serkeftin dibinî. Ewa destpêkirina kitabe şerh dike çawa insan bibe ji firqa naciye. Minhacul firqetun naciye ha vedere behs dike Rey wan çi ye ew firqî serkeftin? Gotinê xwe ji ku derê dibin, masadirê xwe ji ku derê dibin? Ji aqila yan ji kitab û hedîs? Taban aqil ji bo famkirinê neql e. Aqilî me pêketinî kitab û sunnet derê ye. Ne kitab û sunnet dike pişt xwe û aqil dike pêş xwe? Na. العقل تابع للنقل وليس استقلالي نا عقلي ما بي نقل دره وش بو نقل فام بك. Nexe dike pêş neqil û tenê xe û dikeve tiştî xeybî. Na. Tiştî xeybî en nisbî. Hindî tiştan Allah ji te re gotiye. Wekî bahişt, sîfatî bahişt, bahişt yanî cennet. Cennet û sîfatî cennet de û çi cennete de heye û çi ji bawermend re heye, cehennem çi kî dere cehennem û cihê muşriko li ku dere û cihê kafiro ku dere. Tiştekî nisbî ye, ne istiqlalî ye, ne kamil e. Feaqil kêm e. Wekî telîfoneke here cihê dûr textiye namîne. Namîne textiye. Aqilî merûşî kêm e. Nikare here li cihê xeybî istiqlalen kamil nikare. Ev tişta ev tişta cem merû tune. Allah subhanahu wa teala behsê sîfatê xwe kir, Semi'na ve ata'na. Xuda dibîne, Xuda dibîse, Xuda deng dike, dengê Allah heye. Em Xuda dibîn rojê qiyamete. Xuda hana gotiye, Xuda hana gotiye. Heye, heye. Xuda ne ker e û ne kor e û ne lal e. Ser xwe got li ser ezman im. Hêmanî fireq te, mu'tezîle te, eş'erî te û matûrîdî te. Hû çawa Xuda? Hûn çawa dibêjin Xuda cor yanî li ezmana de? Subhana Rabbî! Allah dibêje a amintum men fis sema. El-ulu, el-ulu çi? Kezalike lehu'l uluwu wel fewqiyye ala ibadihi bila keyfiyye. Du ulu heye. Ulu şe'n tab'an. Ulu qehr tab'an ve ulu zat. Tab'an qedrê Allah bilind e. Bes bilindbûneke rast jî heye. Ey cor e. Hêma aqila û sefseta û felsefe û ilmil kelam em wînin ê wellahî nekete serê min ê kete serê te nekete serê te. Dîwar e pêş te ye serê xwe lêxîne. Ê pêxember got, Cor e, cor e, çi bikim ez? Negote cariye, Eyn Allah, kaniye Xwedê, gotî cor e. Gotî bêhile, eva bawermend e. Tefsîr, Tefsîr Mucahid, Tefsîr Bin Abbas. Bêhirim ez? Na, meqsedê wan ne zat e. Ê çi ye meqsedê wan? Ê wada me ilmil kelam tune bû. Kesî ev gotina negotiye. Bawer dikirin Allah li ser ezman e. Yexafûne rabbahum min fewqihim. Ê li ser wan e. Ve caa rabbuke. Xuda hat. Vel meleku saffen saffa. Tab'an. Em Xwedayê xwe dibînin. Wucuhun yewmeizin nadira ila rabbiha nadira. Île, gotinî erebî île îşarî tişteke te. Îla rabbiha nadira. Ey Xwedayê xwe dibînin. Ê kî Xweda nabîne? Mucrim. Kella innehum an rabbihim yewmeizin lemehcubun. Ê Xwedayê xwe nabînin kî? Ev kesî mucrim. Kafir Xude nabîne. Hezikî bona re bî yanî. Eva eva ev mişkilî tatîl e eva. Eva tehrîf e. Tehrîf e. Tu gavanî tu gavanî gotinî Allah subhanahu ve teala tu digewirînî eva bûye tehrîf. Nema xelas. Tewafuqan de mu'tezîle li ru'ye de te got wala Xude nabîne nedîtin. Ya ve û tewafuqî cehmîye şî. Tiştek ser eş nîne. Ê kaniye. Yani wekî firqa el ehbaş cin Xude bêşone. Gotinekî kufrî ye. Red sarîh li ser Qur'an e. Peygamber aleyhissalatu vesselam urice bih. Çi yani urice bi zimanê erebî? Bilind bûn, berz berz bûn. Derdikeve cor yani. Allah subhanahu wa ta'ala gote Adem ve Havva ihbita minha. Ihbit el-hubut ey daketin. İş ku dere daketin cemaat. Hey subhana Rabbi. Xelas Allah subhanahu wa ta'ala behsê xwe kiriye, behsê sifatê xwe kiriye û ku dere ya. Ha ha. Nebêje tewîl, eva ne tewîl e. Eva ne ji qaîdê ehl-i sünne vel cemae, ne ji firqa naciye ne eva. El firqa naciye. Kî muxalefetê sehaba û pêxember neke. Et-tewîl en yuewwileha en yeûde îlâ aslihî. Ev e, vegere tişt li eslê xwe. Ne biherfîne. Yan cemaetek were temsîl kirin. Walla Xuda dibîne ez dibînim yanî Xuda wekî me ye. Nav şî hulûlî û wehdetul wicûd ew şî kufr e. Nabe temsîl bikî, nabe teşbîh bikî. Em disebitînin bes bê keyfî ye. Çawabûn nakin walla wekî me ye. Na na nebije. Nebije. Tekîf em nakin. Tesbît dikin bê teşbîh, bê temsîl, bê tehrîf. Çimkî Quran aşkariya we, zewahirî we ekîd e. Ne kufr e. Bes hene xelkê gotin î bawer bike Quran zewahirî we kufr e. Eûzû billah min zalîke. Fe ji xesaîs ehl-i sunne bawer dikin Allah û sîfatî Allah tiştî Allah ser xwe gotî. Ev e ji sîfatî ehl-i sunne û cemae. Teyib û ji sîfatî ehl-i sunne û cemae diltezime birey pêxember aleyhî selatu wesselam û muxalefî pêxember nakin. Nakin. Û menhecê sehabe piştî wî muxalefî wan nakin. وهو القرآن كريم قرآن كريم مخالفي قرآن ناكن الذي أنزله الله على رسوله يا الله سبحانه وتعالى بخبر داخستي وبينه لصحابته في أحاديثه الصحيحة هو صحابتي خرا خياكر وزلالكر خيالك حديثي راسنا وأمر المسلمين بالتمسك بهما فقال Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Müslüman emir kir ve her dik tişta bigirin. Terektu fîkum şey'eyni len tadillu. Min tiştek ji we re hîşt, di tişt efwan min ji we re nehîştin. Hûn wenda nabin dam û xepê girtiye. Ha, xepê girtiye. Kitabullah ve sünnetî. Pirtûkê Allah û sünnetî me. Ev şîret dîn nekiranî ye. Ey hecî Allah ez Qur'anî me. Ê tu Qur'anî û tu dû Qur'an narî. Qur'an te emir dike li dû sünnetî pêxember here. Qur'an ji te pê sünnetî pêxember heye here. فمن يطع الرسول فقد أطاع الله. إي باشا چاوتك إطاعة الرسول عليه الصلاة والسلام بكيها. القرآن كلام الله هو الحديث كلام النبي عليه الصلاة والسلام. كري چولانا مش ولا نقطن. كري چولانا جماعتي شحرور طرطور. ولا يتفرقا حتى يرد علي الحوض. جاب ناقة حتى رجل قيامته يعني حتى رجل قيامته حتى مهرن هو جنب حوض النبي عليه الصلاة والسلام. أسأل الله أم جوا حوضه ذخن خدا ما محرومنا كجوا حوضه. خدا ما دوري جهنم خينة. خدا ما سري راست بيله. سري سلف عقيدة راست. أم بمين أم بمن سر عقيدة. حتى إن شاء الله تعالى أم بخون بشق بتشو وبشتوى إن شاء الله مخلص ذكن. والله سبحانه وتعالى بجاء فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم مؤمنين بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. ها قلتين تأويل هاد. إن التأويل التحريف. تأويل يعني فاجراندن ده سبيكر نوا هاجر أم تنازع بو ما شاركر تشتكدو أم تشتكن أم فدقرنا الله سبحانه وتعالى وسنة بيخمبر صلى الله عليه وسلم. هاجر أم كسر باور مندم بروجي داوي يعني روجي آخرته. أو باشترا وخيرتري تأويله أي فاجراندنا تفسيره تبيانه خيام كرن. الله سبحانه وتعالى جاء فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجد في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. كسي مؤمن باورمن قوتني الله بيغمبر ناكا بيش خاو قوتني خلك تيكا بيش خا نا شاء الله سبحانه وتعالى قلت بيغمبر صلى الله عليه وسلم قلت خلاص. Sem'en we ta'en. Sem'en we ta'en. Fe ev ji alametî firqa en-naciye. Muxalefetî pêxemberî xwe nakin. Ta'en bi hedîsî pêxemberî xwe nakin. Zimandirêjî û şek û goman nakin bi gotinê pêxember. Em ne nasranî ne heta em werin bêjin wellahî Bolus yan Murqus yan Yuhenna na wellahî. Em keseke bawerî me bi Allah subhanahu wa teala hat û hatiye û heye û pêxemberê wî hemî hat û hatî û heye. Pirsîm ji Allah subhanahu wa teala me ser rey rast bêre û me bisebtîne me û zarî me. Rey serkeftin, rey selefe, rey pêxember aleyhissalatu vesselam, rey xiyam kirine, rey şîrîn, rey tewhîde. Bi xêr û xweşî bimînin. İnşallah em berdewam bikin heta nî em vê kitabe xelas bikin. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.